C'est au creux de ma ride que réside le mystère de mon histoire. Pourquoi diable devrais-je la lisser? La ride a mauvaise presse, alors on la lisse, on la supprime en la tirant, en l'étirant, comme on tire sur une manche de chemise pour en supprimer le pli qui dérange. On s'acharne dessus avec son fer à repasser pour éradiquer à jamais ce creux qu'on ne saurait voir. Parfois, du fer, on passe au bistouri, et du tissu, on tire désormais sur cette peau pas assez lisse, car trop plissée d'une histoire que l'on renie ou que l'on fuit. Ainsi, le fer plat laisse la place au fer tranchant. Car en définitive, la peau n'est qu'un cuir non tanné qu'il faut bien tendre, à la nuance près que le cuir tanné est mort. N'est-ce pas cela la réalité? Tendre ce qui est mort pour faire croire à une seconde vie. L'humain se meurt de sa lissitude, croyant vivre en étant jeune, jeune car sans rides. Mais si la jeunesse est sans rides, c'est peut-être parce qu'elle n'a pas encore rencontré l'aspérité de la vie, cette vie qui nous frotte, nous met à l'épreuve en éprouvant notre arrogance, notre foi, nos simplifiances. La vie, par ses collisions avec nos savoirs parfaits, nous invite à accepter l'humilité de nos savoirs illusoires. Elle nous marque d'une ride lorsque l'expérience est capitalisée, comme un pacte entre elle et nous, un je ne sais quoi, qui malgré le temps s'ancre en nous comme un mystère, ce mystère qui nous fait hommes, qui nous fait femmes, ce quelque chose qui nous dépasse et nous rend uniques, ce quelque chose qui ne se dit pas, mais qui se voit, se constate, s'admire, se respecte. Nos jeunes vieux ne sont plus vieux, ni jeunes d'ailleurs, ils sont fades. Non de cette fadeur que la Chine cultive avec raffinement, mais de cette fadeur que les affiches clament et que les produits anti-rides acclament. Ainsi tirés à 4 fils, leurs visages respirent la jeunesse d'une vie reniée. De la ride émergent vie et sagesse, enseignement et sourire. La ride est là, emplie de notre histoire. Elle est belle de son ombre et de son dessin. Cultivons-la. Yves Richer.